نتكلم عن آداب قضاء الحاجة. Поговорим об этикете справления нужды. أولا لابد يجب ستر العورة، لا يمكن أن يكشف العورة أمام الناس، لا يمكن أن يأتي الحاجة أمام الناس. Во-первых, он должен закрыть свой аурат, то есть он не должен справлять свою нужду на глазах у людей. إما أن يدخل إلى هذه الحمامات يغلق الباب. Либо он заходит в туалет и закрывает дверь на замок. أو يكون وراء سيارة، وراء شجرة، وراء جدار، أو يبعد حتى لا يراه الناس. Или же бывает, или же становится за машиной, или же за стеной, или же за деревом, или же уходит далеко, где нет людей. لا يمكن أن نصنع كما يصنع الكفار في الطرقات، يقف على الطريق ويأتي الحاجة. Мы не должны поступать как неверующие, которые справляют нужду прямо на дороге. يصح أن يبول قائما بشرطين. Разрешается справлять малую нужду стоя с двумя условиями. الشرط الأول ألا تنكشف العورة. Первое условие, чтобы не открывался аурат людям. الشرط الثاني أن يأمن يتأكد أن رشاش البول لا يرجع عليه. Второе условие, он должен быть 100% уверен, что капли мочи не попадут на него. لا يدخل إلى الحمام بكتب العلم بالقرآن. Не заходит в туалет с книгами, с религиозными книгами или же с Кораном. لا ينقطع عن ذكر الله, لا يقرأ القرآن, لا يصلي على النبي صلى الله عليه وسلم, لا يستغفر. Перестает поминать Аллаха, то есть когда зашел в туалет, нельзя поминать Аллаха или же говорить истихфар или же салам на Наби صلى الله عليه. قبل أن يدخل يقول قبل أن يدخل. До того как зайти, он говорит. بسم الله اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث قبل أن يدخل. То есть до того как зайти, он говорит это дуа, который есть. Нعم. يقدم الرجل اليسرى عند الدخول. И заходит с левой ноги. يخرج يقدم اليمنى عند الخروج. Выходит с правой ноги. يقول هذا الدعاء. И говорит такой дуа. غفرانك. غفرانك. نعم. لا يمكن أن يستقبل القبلة أو يستدبر حال قضاء الحاجة. И запрещено направляться в сторону قبلي или же спиной قبلي во время исправления нужды. لا يمس ذكر بيمينه. Не трогает свой половой орган правой рукой. لا يأتي الحاجة في أماكن يؤذي فيها الناس, أماكن جلوس الناس, أماكن انتظار الحافلة مثلا تحت الأشجار, تحت الظلال. И не должен справлять свою нужду, где он будет приносить вред людям, например, в тени или же в автобусных остановках или где бывают люди под деревом, где есть плоды. لا يأتي الحاجة في ماء الماء الدائم الذي لا يجري. كيف لا يأتي حاجة؟ لا يمكن أن يقضي البول أو الغائط في ماء. И также нельзя справлять нужду в воде, которая не течет, как бы, то есть. نعم. تقصد بئر ولا؟ الماء الذي لا يجري. نعم. يكون ثابت سطل أو كذا. نعم. طيب إذا انتهى من قضاء الحاجة если же закончил исправление нужды, واجب عليها أن يطهر المكان, يطهر البدن, يعني на нем обязанность очистить свое тело. نعم. إما أن يستعمل الماء либо же с использованием воды, أو يستعمل المناديل أو الحجارة أو الأخشاب. Или же если нет, то тогда либо туалетную бумагу, либо камень, либо манадиль, ахжар, أو أخشاب مثلا. Или же древесину. لا أو خرق مثلا أو قماش. Или же ткань какую-то. لا يمس ذكر بيمينه. Не трогать свой половой орган правой рукой. استعمال الماء واضح. Использование воды понятно. استعمال المناديل. Использование туалетной бумаги. أقل شيء في المناديل لابد أن يستعمل ثلاثة مناديل. Минимум он должен использовать три салфетки. لا يمكن أن يستعمل منديل نجس. لابد أن يكون منديل طاهر. И запрещено использовать грязную салфетку, которую на которой есть наджаса. لو مسح بهذا المنديل مرة واحدة أصبح هذا المنديل نجس. يلقيه ويأخذ منديل آخر لا يمكن يمسح فيه مرة أخرى. Если же он протер салфеткой один раз, то она стала нечистым, ее уже надо выбросить и нельзя ее использовать. إلا إذا كان المنديل كبير يمسح مرة مثلا من هنا مرة من هنا مرة من هنا يصح, أما يمسح مرة من هنا ثم الثاني من هنا لا يصح. Или же если салфетка большая, то можно в одном углу протереть, потом в другом углу, но нельзя
в одном и том же углу протирать два раза. أقل شيء يستعمل ثلاثة مناديل. Минимум использует три салфетки. إذا رجع المنديل ليس فيه أثر بول ولا غائط, هذا معناه أنه حصلت الطهارة, حصلت النظافة. Если же он не видит на своей салфетке никаких следов, то это значит, что он уже очистился. إذا رجع المنديل فيه أثر بول أو غائط لم تحصل النظافة, لابد يزيد المنديل الرابع الخامس السادس حتى ينقطع, حتى يرجع المنديل ليس فيه شيء. Если же на салфетке остались следы, либо остались какие-то следы, то он должен протирать еще раз до того, пока не уйдут эти следы. نعم. هو لا يستطيع أن يستعمل الأشياء النجسة. Нельзя использовать منديل نجس. Который есть نجاسة. وكذلك لا يستطيع أن يستعمل وراق أوراق المصحف أو أوراق الحديث. Также нельзя использовать для этого бумагу, в которой есть Коран или же хадис. ولا يستطيع استعمل الطعام الخبز مثلا. И также запрещено использовать для этого еду или хлеб, например. حتى طعام الحيوانات, طعام الأبقار لا يستطيع أن يأخذ مثلا هذا الطعام اللي يأكله الأبقار مثل البرسيم الأخضر, لا يستطيع أن يستعمله في تطهير المكان, لا يجوز. Также, например, нельзя использовать еду, которой питаются животные. То есть, например, он не должен использовать белое сено или же другие корма, которые используют для рот, чтобы очищаться. نعم.